Ib tsoom phooj ywg, hnub no tuaj txog ntawm tshav nyuj ces ho tuaj pom txiv yawg Vaj Lug lawv tus maum nyuj no yom, tus zoo nkauj tshaj plaws nyob ntawm peb zos Noom Xoo Pham Mws ntawm lub roob ze ntawm no no. Yuav los noj ntsis, yuav los noj ntsis. Lawv kuj tu nyuj tu twm coob kawg nkaus no na. Peb yuav noj ntsis. Tus no zoo nkauj tshaj plaws, tus maum nyuj no. Yog peb txiv yawg lawv tus, lawv kuj tu nyuj coob kawg nkaus no no. Kuj zoo nkauj tiag tiag tus maum nyuj no. Thaum pom tij laug Tawb lawv thaij thaij nkauj ces lawv thaij tau cov nyuj no zoo nkauj kawg nkaus ntawm tshav nyuj no. Ntawm zos Pham Mws Noom Xoo, Pham Mws nyob pem no, Pham Mws no qab tuaj yus ces nws toj tub, yus ces nyob toj siab ces kawg ua liam ua teb xwb, tuaj qab tuaj teb dua. Tuaj pom tus maum nyuj zoo nkauj no ces thaij nej saib, kub zoo nkauj tshaj cov heev, kub ces zoo nkauj tshaj cov heev. Ho tus no tej zaum yog nws tus lam, tus ntxhais. Zoo nkauj tiag tiag tsoom phooj ywg, tus maum nyuj no. Mam ntsib nej na, ua tsaug.